Ta hopi mas alerto ku COVID ta bèk i a kaba tin kontagio lokal, tin hopi kontagio lokal. Awe so nos a registrá 39 kaso nobo den apenas un dia. Nos tin den 3 dia, desde djaluna, awe ta djárason, ya kaba nos tin 49 kaso positivo nobo. Na momento aki tin hopi mas persona ku ta wòrdu getest i nos ta tene kuenta kaba ku mañan probablemente lo tin mas kaso positivo, mirando unda e brongebied ta, e sitio di kontakto, kontagio ku ta un klup nokturno, i kaba nos ta antisipando ku esaki lo sigui subi den e próksimo dia aki. E testnan ta tumando lugá na e Diagnostic Center, na hospital i tambe na laboratorionan privá. Ta bon pa menshoná ku e testnan na Diagnostic Center i na hospital ta gratis. Tur hende ku tin síntoma por tuma kontakto ku sea na dòkter di kas òf yama e number 2800101 pa asina nan por hasi e test. E test aki ta gratis. Esnan ku ke hasi nan test na laboratorio privá lo mester paga nan mes pa hasi e test aki. Ta importante pa menshoná si tur kasonan positivo ta personanan di edat entre 17 i 39 aña. Tur persona aki ta den bon estado di salú, no tin ningun persona interná, sea den un kuido intensivo òf den un normal afdeling na hospital. Sigur esaki ta positivo. Nos ta spera ku nos por mantené esaki. Nos sa ku e momento aki lo por yega. Nos a prepará nos mes debidamente na pa e momento aki. Nos no a verwacht un situashon ku ta spike di e forma aki, pero ta kos ku nos a pensa riba nan si, ta p'esei nos a prepará nos mes e último 2 luna i mei nan aki hopi bon, di forma aki nos a ekspandé nos kapasidat di intensive care unit, nos a reforsá nos departamento di salú públiko, nos por haya mas personal ku bon koperashon di Hulanda. Si tin e nesesidat, nos por ekspandé esaki ku kantidat di 35 personal ku den pasado a bin for di Merka, òf por ta nos di Hulanda tambe. I importante pa menshoná ku nos a ekspandé nos kapasidat di testing, ku nos tin sufisiente test pa si en kaso mas hende ta deseá di hasi test, sea persona tin síntoma òf nan tin e deseo di hasi test. I tambe ta importante pa menshoná ku nos tin un protokòl pa tur sektor. Si tur sektor a sigui e protokòl, manera ku nos a bin ta informando e komunidat, mi ta kere nos por evitá ku nos haña nos mes den e situashon aki.